Mánudagurinn 4. júlí var mikill gleðidagur fyrir íslensku þjóðina. Þá fjölmenntu Íslendingar á Arnarhól til að taka á móti íslenska karlalandsliðinu sem hafði staðið sig svo frábærlega á Evrópumótinu í knattspyrnu. En þetta var ekki gleðidagur fyrir alla. Já, má ég segja að þetta hafi verið dagurinn sem að endanlega eyðilagði líf mitt. Magnússon er Reykvíkingur sem hefur verið að takast á við erfiða reynslu tengda Evrópumótinu í knattspyrnu. Já, það var alveg æðisleg stemming og ég var algjörur rússi, sko. Og þá gerist þetta sem að ég hafði hvorki hýrt né séð áður, þetta klapp. Já, ég heila bara fröð, sko. Bara var ekki náð. Þessi taktu var bara eins og einhver starffræði fyrir mér, sko. Ég kannski get allt og takt við þess, en ég var oft klappað og það var aldrei verið nýtt vandamálin. Allt í ammælum og svona, sko. Mm-hmm. Bara þetta klapp, bara fattaði ekki, sko. Og hvað gerist svo? Svo þegar leið á mótið að þá verið fann að finna fyrir kvíða enginu. Tók eftir að hinir Íslendingarnir og þannig að líta með hornauga og þeim fannst ég kannski eitthvað verið að trublandi, sko. Svo ég væri ekkert velkomur hana. En svo rannaði upp fyrir mér þegar breska sjónvarpið. Vistu, vildi fá nokkur Íslendingar til að taka klappið, sko. Einmitt. Og þá var ég bara beðin að fara, sko. Og vera ekki mynd, sko. Þá fór ég bara heim, sko. Fylgdist þau þetta með ekki nú sjónvarpið og svona og svo þegar þeir komu og áttu að taka mótið með henni á Arnarhól og langaði mér alltaf að fara og taka mótið strákanum og fagna með henni. Sko, ef mér hefði grunað að þetta taka þetta klapp hana, sko, þá hefði ég náttúrulega aldrei farið, sko. En hvað gerði svo þegar þeir var ljóst að það ætti að taka þetta víkingaklapp hana? Ég er náttúrulega bara fraus og auðvitað hefði bara átt að fara en ég vildi gera loka tilraun til þess að klappa með. Það hefði ég aldrei átt að gera, sko. Ég var bara snúið niður hana og gerði fyrir óspektir á almannafæri og það hafði einhver hringt í lögguna, sko. Og sagt að ég væri ekki takti. En ég meina, varst ekki bara að reyna að skemma víkingaklappið? Nei, alls ekki. Ég bara skil ekki þetta klapp.